Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Parmi bann mezir ki ti anonse dan diskour Bidze 2019 ver lafen lannen pase, sete lentrodiksyon en taks lo bann labwason ki annan disik ladan. Sa taks in fini pran lefe depi konmansman sa mwan e i kouver depi bann limonnad, juice konsantre ek dile, ziska bann labwason alkolize. Sa i en taks 4 roupi par lit labwason ki annan plis ki 5 granm disik par 100 mililit. An ka ki sa resipyan labwason i mwens ou plis ki 1 lit, sa taks pou ganny kalkile an proporsyon. Sa i parmi bann size ki Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ti adrese dan son konferans de pres pour dezyenm trimes sa lannen kot son minister semenn pase. Letan nou regard, par egzanp, nou bann rapor anyel konsernan bann maladi ki nou annan dan nou pei, se bann maladi non transmisib ki lakoz nimero 1 pour lanmor dan nou pei. E i osi lakoz pli enportan, letan nou pou regard bann problenm ki nou pe ekspekte a lavenir, sirtou letan nou regard nou zanfan, par egzanp. Nou konnen ki lobesite i en kriz aktyelman dan nou pei. E menm bann resers ki'n ganny fer par Departman Lasante Piblik, par Lotorite Lasante Piblik, e osi bann resers ki'n ganny fer konzwentman avek WHO, in montre ki Sesel nou annan nivo lobesite pli o dan Lafrik konman en popilasyon. Me ankor pli konsernan, se parmi zanfan. Akoz parmi zanfan, menm enn lo sak de zanfan i annan en serten degre lobesite dan nou bann lekol. Nou pe koz zanfan anba 10 an. E sa i en koz gran konsern pour nou pei e pour nou popilasyon. E lakoz prensipal pour lobesite, se move nitrisyon. E byensir, i annan plizyer eleman ladan. Dimoun i bezwen vey byen bann keksoz parey lagres dan manze, me pli gran kontribisyon anver lobesite i sorti atraver disik. E sirtou disik ki deza dan en kondisyon kot in ganny dizoud dan en likid. Savedir, e nou apel sa bann free sugars. E ki nou pe war Sesel osi, par egzanp, atraver letid ki ti ganny fer an 2015, ti montre ki preski tou zanfan lekol pe konsonm omwen en limonnad par zour. E sa i tro bokou. Akoz larealite, se lakantite disik. Par egzanp, nenport ki letan i pe pran son dite, si ou pou dir ou pou met de disik, deza ou pou war petet i bokou. E dan en limonnad, souvan i annan plis ki 10 kwiyer disik. E an plis sa disik, i dan en form kot i en free sugar ki i pa kapab byen ganny servi pour lenerzi par lekor. Savedir sa disik, i al direkteman, i ganny transforme dan lagres, san okenn prosesis kot i ganny menm servi pour lenerzi. Alor, mesaz ki nou pou anvoy klerman avek tou nou popilasyon, se pour redwir konsonmasyon bann limonnad, me osi bann juice, akoz bann resers Lorganizasyon Mondyal Lasante in montre osi ki akoz bann juice, sirtou bann juice ki dan pake, i dan en form ki konsantre. Savedir, menm si i mete lo la, par egzanp, i mete natural fruit juice, savedir ki zot pa'n azout disik, me fodre nou rapel ki si i dan en pake, si i dan en form ki'n ganny process, si i dan sa laform, savedir in bezwen ganny fer alabaz en konsantrasyon. Akoz, par egzanp, ou pou manz en fri, i annan en pe, en fri natirel ki pa'n ganny okenn transformasyon, byensir, ou pou annan en pe disik ladan. Me pour ou fer li dan en juice dan en form konsantre, e sa i annan en lenpak enorm lo lobesite parmi zanfan. Deza, si zot pe bwar enn par zour, i tro bokou. I devret ganny konsidere en keksoz parey, zisteman parey en drazen, en keksoz ki ou fer li petet en fwa letan, konman petet en lokazyon spesyal. E la, aktyelman, i annan plis ki 60 pei dan lemonn ki pe servi sa polisi, en taks lo disik, pour zot redwir bann nivo lobesite, akoz in ganny montre ki sa i marse. Sa i deza dan polisi, par egzanp, dan Minister Ledikasyon, kot nou demande ki sa pa ganny vann dan bann tuck shop e ki nou pa rekomande ki bann zanfan i anmenn sa avek zot kot lekol. Nou tou nou paran, nou konpran ki zanfan pou demande, akoz fodre nou konpran ki natir nenport ki zanfan, i atrakte avek disik. Me pa akoz i atrakte avek disik ki nou devret donn li akse avek sa disik, e okontrer, nou bezwen pran sa responsabilite pour nou osi edik nou bann zanfan lo sa lefe ki sa disik i annan lo zot lavi. Serten dimoun in lev konsern ki sa taks lo disik i ogmant pri lavi. Me mesaz ki nou, nou pe anvoye, se ki sa i pa en kestyon pri lavi, i en kestyon lasante. Premye swa pour zanfan ki pe al lekol, par egzanp, se delo. E delo i touzour pli bon marse ki limonad, par egzanp, e i touzour pli bon marse ki juice. Plizyer bann lekol i deza annan bann fountain, me Minister Ledikasyon osi pe fer sir pour met ankor bann fountain dan bann lekol kot napa ase. E sa i form parti sa stratezi. E osi, byensir, ou annan sa opsyon pour al lekol avek delo ki ou'n vin avek sorti kot lakour. Lot eleman ki mon anvi fer sorti avek sa taks ki nou'n entrodwir, se i aplik pour tou labwason ki annan omwen 5 gram disik pour sak 100 mililit. Sa i enkli bann labwason alkolize. Alor, i osi form parti nou zefor pour nou osi redwir konsomasyon bann prodwi alkolize. Nou konnen ki en kantite dimoun i war li difisil pour redwir zot konsomasyon bann tel prodwi, me in ganny prouve, enkli isi Sesel, enkli dan bann lezot pei, ki bann taks lo bann prodwi parey i ede redwir lakantite konsomasyon. Nou bezwen kler, i pa vedir ki dimoun pou aret konsonmen. Me sa bann taks in ganny montre dan lepase pour dir i fer en diferans. E en lot kestyon ki'n deza ganny leve avek mwan, se eski sa i zis en mezir pour nou anmenn plis larzan dan bidze gouvernman? E larepons, se byensir ki i anmenn en serten larzan dan kof gouvernman, me sa poursantaz ki i anmennen vizavi a bezwen dan domenn lasante i minim. Nou pa konnen egzakteman konbyen pou ganny anmase, me bann estimasyon i ant 20 milyon e 30 milyon par lannen. E mon krwar tou dimoun i konnen bidze lasante i plis ki 1 bilyon roupi, oubyen 1 milyar roupi par lannen. Alor, i reprezant vreman en pti sonm letan ou pe regard lenpak ki sa bann disik i annan lo nou popilasyon. E ankor enn fwa, pour nou kler, sa taks i konsern zis bann disik ki dan bann labwason, i pa konsern disik dan bann lezot prodwi. E rezon se akoz syantifikman in montre pour dir sa bann free sugars i annan pli gran lenpak lo lobesite. Pour dimoun viv en lavi sen, zot bezwen byensir fer sir ki letan zot pe evit osi sa bann labwason ki annan bokou disik, ki anmenmtan zot osi pe fer legzersis e ki zot pe osi konsonm bann lezot prodwi ki bon pour zot lasante. E la, rekomandasyon byensir se pour regard fri e legim, e ki zot fer sa an liny avek en ladyet balanse. Dezyenm eleman ki mon pou koz lo la, se desizyon pour aret vann sigaret an detay. Ankor enn fwa, nou konnen ki sa i petet en desizyon ki bokou dimoun pou war i pou difisil pour viv avek. Petet serten dimoun ki abitye fimen pou war sa i difisil. Me an konformite osi avek bann konvansyon ki Sesel in sinyen, kot i konsern kontrol lo bann litilizasyon taba e bann prodwi taba parey sigaret ek lezot, se pour nou fer sir ki i annan kontrol lo akse sa bann prodwi e ki sirtou bann popilasyon vilnerab pa ganny akse avek sa bann prodwi. Sa i sirtou zanfan. E letan nou regard ankor letid ki ti ganny fer an 2015 lo bann labitid bann zanfan dan bann lekol, nou ti war ki premye lentrodiksyon atraver sigaret ti sirtou pour bann zanfan atraver lavant ki ti ganny fer an detay. Alor, i en eleman enportan pour nou elimin sa posibilite aste sigaret an detay kot bann laboutik. Dezyenm eleman, ki an liny osi avek bann konvansyon enternasyonal, se ki Sesel, nou'n deza pas en lalwa ki mon krwar nou war nenport ki pake sigaret ki ganny vann isi Sesel, i annan en avertisman lo la, en warning ki lo sa pake, ki montre klerman bann lefe negatif ki sigaret i annan lo ou lasante. Letan ou pe aste en sigaret an detay, ou pa pe kapab war sa lavertisman e sa warning. E mon konnen i annan dimoun ki dir, a, be sa bann dimoun ki fimen, kanmenm si zot war sa warning, zot kontinyen fimen. I annan en poursantaz popilasyon ki pou kontinyen fimen absoliman, me dan Minister Lasante, nou'n enterakte avek en kantite dimoun ki fimen, e i annan en kantite dimoun osi ki fimen, ki pe sey arete, e ki zot pran konsyans letan zot war sa lavertisman. An liny avek konvansyon enternasyonal, i enportan ki sak dimoun ki si i pe fer sa swa konsyan, me si en adilt, pour li aste en sigaret, ki konsyan sa risk ki sa i anmennen pour son lasante. E se pour sa ki enportan ki avek lavant okenn sigaret, i annan sa bann warning ki pibliye lo sa bann pake sigaret. Lot eleman, se ki sa regilasyon i osi permet rediksyon dan lavant ilegal sigaret, akoz malerezman, i annan bann ka kot, par egzanp, bann laboutik i aste sigaret ilegalman. E letan ou pe vann li an detay, i difisil pour fer bann verifikasyon par rapor avek taks, pour fer sir ki sa bann sigaret in ganny vann dan en fason korek vizavi ek son pake baze lo lenportasyon. Sa i lye avek en lot konvansyon kot i konsern kontrol bann prodwi taba, kot ou kapab fer sa lyezon a lenportasyon oubyen a moman prodiksyon, akoz byensir nou annan prodiksyon ki ganny fer lokalman, ki ou kapab direkteman war ki sa pake ki ganny aste dan tel laboutik, kote i ti prodwi e a ki moman i ti osi ganny enporte. E letan sigaret pe ganny vann an detay, sa i redwir lefikasite bann verifikasyon ki kapab ganny fer. Nou konsyan byensir ki petet pou annan lesey par serten dimoun pour fer lavant ilegalman. Sa i en risk ki egziste dan tou pei ki annan sa bann regilasyon. Me mon krwar nou tou Seselwa ki'n vwayaze dan bann pei ki avanse, napa en pei kot zot pe kontinyen vann sigaret an detay. Alor, mon krwar i enportan pour nou annan en vizyon kler lo lenportans pour nou adres bann problenm, bann maladi non kominikab dan nou sosyete. E pour nou adres sa bann eleman, nou bezwen al avek bann lalwa ki for, nou bezwen al avek bann prensip ki for, e nou bezwen fer sir ki nou fer sa pour nou protez nou popilasyon e sirtou pour nou protez nou zanfan. Nou vwar avek polisi lavant lalkol ki pa neseserman annan sa rezilta ki gouvernman ti pe ekspekte. Okontrer, ou a dir Seselwa i bwar plis avek sa kontrol ki zot mete. En espes reverse psychology, ou a dir. Eski i annan okenn garanti par bann lezot pei ki'n enplimant sa menm polisi kontrol lo lavant sigaret, ki pou annan sa rezilta ki Minis de Lasante, gouvernman, lasosyete an zeneral pe ekspekte? Nou pran en desizyon, nou pa pe al ban sa bann prodwi. Akoz i annan dimoun i dir, be ban sa bann prodwi. Mon krwar nou dan en sosyete ki lib, dimoun i bezwen pran responsabilite pour zot aksyon endividyel. Eleman avek lalkol, par egzanp, Sesel, bann kontrol ki nou anmennen, mon ti a dir, pa toutafe vre pour dir i pa'n marse konpletman, akoz nou annan serten endikater ki montre, par egzanp, en gran sanzman dan lafason ki Seselwa i konsonm lalkol. Si ou regard menm zis apre lendepandans, bann lannen 80, lamazorite konsonmasyon ti sirtou dan bann lakanbiz e ti bann prodwi lokal. OK? E sa in sanze gradyelman. E aktyelman, malgre ki, par egzanp, bann taks i bokou pli for lo sa bann lalkol, ki bann lalkol parey labyer oubyen diven oubyen bann lalkol for, konsonmasyon dan bann lakanbiz in redwir, malgre ki i touzour prezan e i touzour annan en eleman risk ki al avek. Lakantite dimoun ki pe konsonmen i aktyelman bokou mwens ki oparavan. Apre, lot keksoz ki'n sanze dan lapratik dimoun, se ki dimoun i tant pour konsonm dan en fason kot nou apel sa binge drinking. I annan lyen, par egzanp, avek kapasite dimoun pour aste lalkol ki pli ser. E mon krwar nou war, si nou swiv bann medya sosyal, i annan dimoun ki, par egzanp, i kontan montre sa lalkol, sa mark sa lalkol ki pe konsonmen. E se pour sa osi ki nou pe vin lo serten regilasyon lo lafason ki lalkol i ganny montre dan medya, par egzanp, e atraver ladvertisman. E i enportan pour nou al dan sa bann direksyon. Dimoun in osi sanz zot labitid anver konsonmasyon lalkol osi pour bann risk, pour lezot risk lasante. Akoz i annan dimoun, par egzanp, lontan, sirtou ti ganny bann problenm malad dan vant, letan zot ti konsonm bann baka, bann lapire. Aktyelman, nou osi war ki nou annan sa fenomenn kot nou annan serten lalkol ki son pwisans lalkol i ase for, me li sa lalkol i bon marse, i ganny vann souvan dan bann pet, e i ganny prodwi lokalman. E souvan dimoun pe konsonm sa akoz i bon marse. E ankor, si avek logmantasyon taks dan sa bann prodwi, e par egzanp, sa taks lo disik pou aplik lo sa bann labwason osi, ki pou fer ki son pri kot laboutik pou pli ser. Si ou pe regard bann letid ki ganny fer lo lafason ki dimoun i konsonm lalkol, e sirtou dan en fason regilye, sa bann taks i annan en lenpak direk. Risk ki reste, se ki dimoun i tant pou konsonm li plis letan bann lokazyon, e osi letan zot konsonm li, zot konsonm li an ekse. Nou dir ki wi, ou kapab konsonm lalkol an moderasyon, me moderasyon, savedir ziska 3 unit par zour, ki i koresponn a de pti sopin labyer. Sa i moderasyon. I annan dimoun ki pe konsonm plis ki sa par zour dan en fason regilye, bann letid i montre, me lakantite dimoun, konman en poursantaz popilasyon ki konsonm sa toulezour, in redwir ek letan. Me sa risk ki nou annan aktyel, i otour bann lafet, bann weekend, kot dimoun pe konsonm en kantite lalkol souvan dan en pti gin letan. E sa, i annan diferan fason ki gouvernman i kapab met serten kontrol, plis ledikasyon piblik, plis sansibilizasyon, kontrol, e osi bann mesaz otour, par egzanp, lafason ki lalkol i ganny prezante dan medya e atraver bann ladvertisman. En mezir lo li tousel pa pou marse. I en keksoz ki bezwen ganny fer an kolaborasyon avek plizyer partner, e i osi en keksoz ki bezwen adres pour redwir sa risk an zeneral pour nou sosyete. Nou pa pou zanmen anpes tou dimoun kapab bwar. Nou pa pou kapab zanmen osi anpes, malerezman, ki serten dimoun i vin alkolik. Me sa ki nou kapab fer, se kree bann kad dan nou sosyete ki redwir risk pour labi sa bann sibstans atraver, par egzanp, bann taks ki elve e osi sansibilizasyon lo bann risk ki ale avek sa bann prodwi. Petet, par egzanp, lontan, ti ganny ankouraze pour petet donn bann zanfan en pti pe juice kot lekol, zot pas anviron 7 erdtan kot lekol par zour an mwayenn. La ou pe dir nou petet ranplas par delo. Ki lezot opsyon? Bann zi fri ki'n ganny fer natirelman, savedir ki'n ganny press imedyatman. Savedir dan konteks Sesel, nou pe koz bann prodwi lokal, ok? Nou konnen ki kapasite prodiksyon i limite pour sa bann prodwi parey, me rezon ki sa bann prodwi parey i prezant mwens risk, se akoz letan ou pe fer sa pressing, ou pa pe fer sa process, savedir ou pa pe prezerv li, ou pe zis pas li, par egzanp, dan en blender pour ganny sa zi, oubyen ou pe pers li pour ganny sa zi, i reste en pe sa bann fibers dan sa zi, ki vedir ki dan son leta natirel, ou pe ganny sa doz disik natirel ki ale avek sa fri, ki pa an ekse, ki parey letan ou pe pran en prodwi ki konsantre. I pa vedir ki napa disik dan sa bann fri. Alor, par egzanp, bann dimoun ki dyabetik, ki konnen ki zot bezwen fer atansyon, menm letan zot pe konsonm fri. Alor, i pa vedir ki sa disik natirel ki dan fri pa poz en risk. Selman son risk i bokou mwens, sirtou pour zanfan, son risk i bokou mwens, akoz zanfan napa, i rar ou konnen zanfan ki annan dyabet, amwen ki annan en problenm ki depi son nesans, me an zeneral, en zanfan pou napa dyabet, e son risk pour li konsonm en fri i vreman ba, e anefe, son lefe pozitif i bokou plis, akoz i annan bann fibers ladan, e i ganny tou sa bann lezot benefis ki al avek konsonmasyon sa bann fri. Me mesaz kler, e mon konnen parfwa i difisil pour en paran tann sa, mesaz kler se ou ranplas li par delo. E fodre ou mazin lo ki valer nitrisyon en zanfan i gannyen, par egzanp, atraver en zi, en juice oubyen en limonad, e larepons se zero. Savedir ou pe donn li en keksoz ki pa pe donn li okenn valer, i pa pe menm ganny lenerzi. Nou, nouvo resers i montre sa lenerzi ki gannyen ladan i minim, konpare ek letan i pe manz en keksoz, akoz ou lekor i bezwen dizer en keksoz pour li kapab kree lenerzi. E problenm avek disik ki'n deza dan en form likid, se ki deswit, e letan ou pe met li dan en doz ki parey ou annan dan limonad oubyen dan juice, sa doz i an ekse ek sa ki ou bezwen, alor ou lekor i konpran sa, ki sa i bezwen transform li an lagres. E sa prosesis i konmans deswit pour transform sa bann disik dan lagres, e se pour sa ki sa i kontribiter nimero 1 anver lobesite. I annan zis legzanpsyon pour dile, dile byensir ki pa'n ganny, dile ki napa disik ladan, akoz ou annan bann sweetened milks. Me petet pour sigaret osi, i adiksyon. I annan dimoun ki ti a kontan aret fimen, me petet pa kapab lo li menm. Eski i annan sipor? Nou annan bann progranm pour bann dimoun ki anvi aret fimen. E i annan plizyer pasyan ki pe swiv sa bann progranm. Laplipar ditan, zot ganny refere par zot dokter dan klinik. Savedir, si i annan dimoun deor ki santi zot bezwen sipor pour zot aret fimen, akoz souvandfwa, bann dimoun, letan zot pe vin war dokter pour en problenm, si se en problenm, par egzanp, en problenm kardyak, en problenm leker, si ou pe fimen, dokter toultan pou dir ou aret fimen. E dan bann serten bann ka, sa bann dimoun i ganny refer avek serten profesyonnel dan Minister Lasante. Nou toultan bezwen fer plis. E petet sa bann posibilite i pa ase vizib. E Me sa ki nou pe war, se gradyelman, lakantite dimoun ki pe fimen dan nou pei pe gradyelman redwir. So, i annan en lenpak, bann polisi ki nou deza met an plas pou annan en lenpak. Kot nou kapab, nou donn zot sipor. Nou napa petet tou mwayen ki tou pei i annan, me nou annan serten mezir ki nou kapab ed zot avek pour zot redwir zot konsomasyon. Konmela i annan sa bann e-cigarette ki bann dimoun pe servi, eski petet i komen isi Sesel, e ki son lefe li diferan? Resaman osi, Sesel nou'n pas en regilasyon pour permet son lavant. Me pour le moman, lenformasyon ki nou annan, i pa pe ganny servi sitan sa kantite. Nou, nou pa pe ankouraz dimoun pour servi akoz i annan en lefe adiktif, akoz ou touzour annan sa nikotin ki dan sa prodwi. Me bann resers in montre neanmwen ki son lenpak e son risk i mwens ki en sigaret normal, dan lesans ki ou pa pe bezwen bril sa karbonn ki pe antre dan ou poumon avek en sigaret tradisyonnel. Se pour sa rezon ki nou'n aprouv en regilasyon ki permet son lavant. Sesel, nou pa pe rekomann li konman en mwayen pour sorti lo depandans lo sigaret, akoz li osi, parey mon'n deza eksplike, i annan son risk. E i annan resers ki pe ganny fer aktyelman mondyalman lo lenpak a lonterm lo sa bann prodwi. I annan serten pei osi ki pa'n les zot vin an operasyon. Selman Sesel, nou'n regard larealite ki nou annan dan nou pei, nou annan bokou touris ki vin isi avek sa bann prodwi tou fason. E nou ti deza annan Seselwa ki'n aste deor ki'n vin avek. Alor larealite se ki i la, e i en prodwi ki, parey mon'n dir, i mwen move petet ki en sigaret tradisyonnel. E se pour sa rezon ki nou kree en kad ki kapab ganny vann, me nou pa pe ankouraz li. Par egzanp, pour bann dimoun ki servi semen Hermitage, Minis, nou vwar i annan bokou konzesyon, sirtou dan bomaten, akoz problenm parking, i annan bokou dimoun ki pe vin, bezwen vin lopital ki park anba Hermitage. Ki Minister Lasante pe mazin fer pour rezoud en pe sa problenm? Nou konsyan sa problenm akoz lakantite pasyan ki nou pe war dan lopital pe kontinyen ogmante. E osi nou pe ofer plis servis spesyalize ki nou ti annan avan, alor i annan kantite plis. E serten sa bann servis spesyalize, akoz lakantite spesyalis ki nou annan, i bezwen ganny fer kot Lopital Victoria, akoz nou pa pe kapab ofer li dan bann rezyon. Selman, an parti nou stratezi se osi pour ofer plis servis dan kominote gradyelman, mezir ki nou anmenn plis spesyalis, se pour fer plis opsyon pour dimoun ganny sa servis dan zot kominote. Problenm parking li menm li, mon krwar nou tou nou konn sa landrwa, i pa fasil, nou'n ouver menm nouvo parking anler, me nou annan kontrent pour nou staff, deza, nou annan problenm pour nou staff. E dan plan redevlopman lopital, pour annan konstriksyon bann parking areas, ki enkli bann parking lo letaz, ki mon krwar nou'n war plizyer ki annan deza dan pei, e nou pou oblize al dan sa direksyon. Me an atandan, nou pe travay avek bann konpannyen sekirite ki pe travay avek lopital pour nou sey, e osi avek lapolis, byensir, pour nou kapab annan en zestyon lo kote sa bann veikil i ganny mete. Napa en solisyon deswit akoz lakantite konsiltasyon ki nou pe fer i kontinyen ogmante. Nou'n antann konsern konsernan lanbilans kot Sant Lasante Anse Boileau, kot i annan en sel lanbilans ki deservi sa landrwa pour son distans avek lopital prensipal anvil. Petet dimoun pe demande tou sa bann lanbilans ki Minister Lasante fek gannyen, ki pe arive avek? Nou'n ganny 10 nouvo lanbilans e letan ou bezwen gard an tet ki nou bezwen en serten nonm lanbilans ki santralize pour bann emergency, sirtou lye avek casualty. E nou annan Anse Royale ki zis apepre, sirtou dan lanbilans, zis apepre 15 minit distans avek Anse Boileau. Alor, i enportan pour pa regard zis en sant lasante lo li menm. Nou bi, letan nou'n anmenn nouvo lanbilans, se pour fer sir sak sant lasante rezyonal i annan son baz lanbilans. E sa nou'n kapab fer li. E mwan, mon gannyen bann konplent an se ki konsern akse avek lanbilans, me letan, dan lamazorite ka, nou annan serten konplent ki wi, letan nou fer resers, nou war pour dir i annan serten mankman, parfwa lye avek lavites ki sa lanbilans i kapab ganny mobilize. Me dan lamazorite ka, bann konplent i vin atraver bann dimoun ki aktyelman napa en problenm irzan. Zot bezwen lanbilans, pour nou kler. Bann dimoun dan serten sirkonstans, zot bezwen lanbilans akoz petet zot annan problenm mobilite, zot annan en lapwentman, zot bezwen kapab vin kot lopital, oubyen menm zot bezwen vin en konsiltasyon, oubyen vin fer en X-ray, par egzanp. Me nou pou touzour priyoritiz bann ka ki lye avek casualty, bann ka ki lye avek bann irzans. E sa i fer ki parfwa, wi, en dimoun i parfwa bezwen atann plis letan ki nou ti ava swete. Me lakantite lanbilans in amelyore. Nou annan serten kontrent osi lo nivo staffing ki nou pe adrese, e sa nou ekspekte pour ganny amelyorasyon dan rezilta. Me si nou pou ekspekte ki nou pou met de lanbilans dan sak sant lasante, e lefet ki, par egzanp, nou deza annan en sant lasante Anse Royale ki zis 15 minit oubyen 20 minit avek sa enn Anse Boileau, e kot nou annan en sistenm santralize pour nou gete kote nou bann lanbilans i ale. Si nou annan bokou plis resours a lavenir, byensir nou ava konsidere pour nou met plis lanbilans, me i pou bezwen baze lo demann e lakantite itilizasyon ki ganny servi. E mon krwar ki enportan ki tou dimoun i konsyan ki tou keksoz i kout larzan. E alor, par egzanp, si ou pou aste en kantite plis lanbilans, e sa i larzan ki petet ou pa ti pou servi pour en lot keksoz. E malgre ki i annan moman kot mwan mon pa satisfe avek servis ki nou kapab ofer atraver lanbilans, me nou'n kapab, avek bann nouvo lanbilans, redwir letan an mwayenn ki dimoun pe gannyen pour vin, pour ganny akse, sirtou avek irzans. So nou pe al dan en direksyon kot amelyorasyon dan servis i la, e sirtou kot i konsern bann emergency cases. Parey mon'n dir, me i annan sa diferans ant bann ka irzan avek bann ka kot en dimoun pe ganny refer pour en servis. Dan en kestyon presedan, ou'n mansyonn en pti pe ki bann ka kot bann spesyalis pe kontinyen ogmante, me nou touzour antann konplent, petet annan dimoun ki dir zour i al kot en dokter zeneral, kot zot ganny en apwentman pour al kot spesyalis, i ankor pe pran letan, petet parfwa 2, 3 mwan avan zot war sa spesyalis, e parfwa in tro tar. Bann dokter ki fer bann referans avek bann spesyalis, zot annan sa responsabilite a sa moman pour zot fer sa referans, pour zot regard gravite sa pasyan e pour zot kapab fer sa referans, OK? E mon krwar nou bezwen konpran diferans ki en profesyonnel lasante i bezwen fer. Akoz en dimoun ki malad, i pou toultan war son ka irzan. Si en dimoun pa ti konnen i annan dyabet, i prezan in dekouver pour dir i annan dyabet, i pou war son ka irzan. Donk nou bezwen en fason pour nou determinen bann irzans, akoz sa bann menm spesyalis pe osi bezwen war dimoun, par egzanp, ki'n admit dan lopital, dan serten ka. E alor, ou bezwen annan en sistenm kot sa dokter ki pe fer sa referans, i determin gravite sa ka, e an konsekans, en dimoun ki son ka i vreman irzan, i devret ganny son priyoritizasyon. Malgre ki nou annan pa bokou dimoun, nou touzour bokou pli vit ki, par egzanp, NHS, kot dimoun i kapab pe esper ziska 6 mwan pour war en spesyalis. Si ou al, par egzanp, lo sit website NHS, National Health Service UK, zot actually pibliy en dokiman kot zot mete average waiting times pour en spesyalis. E letan ou pou konsilte sa dokiman pour war ki Sesel, nou bann waiting times pour en spesyalis i mwens. Byensir, i annan serten sekter kot nou napa sa bann spesyalis. So, e nou, nou pa pibliy sa bann lenformasyon, selman nou annan nou lenformasyon entern, kot dan bann ka, parfwa en dimoun i kapab ganny donnen lapwentman petet 3 mwan pli tar, kot sa i long dan nou sistenm. Me si ou regard dan sistenm NHS, i annan letan kot waiting times i kapab ziska 1 an, depandan lo sa spesyalizasyon. Me nou ava note, i annan Seselwa ki reste Langleter, ki vin Sesel parfwa pour war spesyalis, akoz zisteman zot ankor lo waiting list Langleter. Si en dimoun i vreman annan konsern, par egzanp, ki son dyagnoz i irzan e ki pa ankor ganny son referans avek spesyalis, i bezwen koz avek sa dokter, pour sa dokter kapab eksplik li akoz in donn li lapwentman sa letan. E pour eksplik li an atandan ki bann mezir ki i bezwen pran, pour li konpran osi son kondisyon. Mon pa pou dir ki bann dokter i parfe, bann dokter petet i fer en fot, e i pa anpese, nou annan en lapros osi ki en dimoun i kapab demann en dezyenm lopinyon. Si i war son letan ki'n ganny mete i tro lwen, i kapab osi rod en lot lopinyon avek en lot dokter dan gouvernman oubyen avek en lot dokter an deor, e i kapab rod en referans. Nou travay pres avek sekter prive, kot zot osi zot fer referans avek lopital, depandan lo gravite kondisyon sa dimoun. E me i enportan pour nou annan sa dyalog ant sa dokter ek sa ki pe donn sa referans, ek sa dimoun ek sa kondisyon. E nou bezwen osi travay pour nou fer dimoun konpran osi ki zot kondisyon i vedir. Akoz mwan osi konman minis, mon ganny parfwa dimoun ki telefonn mwan pour war en dokter irzan, me letan ou pou regard zot kondisyon, zot bezwen war en spesyalis, me i pa neseserman en keksoz ki si ou pou war li dan en mwan oubyen dan de semenn, sa diferans pa neseserman i la. Parey dan Lendi, sirtou, i annan en kantite dimoun ki raport kot klinik, wi. I ankor still leka. Petet eski zot in fer okenn resers pour gete kwa ki fer sa e okenn statistik zot annan? Nou bezwen realis dan nou pei. En kantite, wi, sa bann eleman i lye avek konsonmasyon tro bokou lalkol, souvan pandan weekend. E sa i lye parfwa avek bann dimoun ki vreman, akoz i annan sa bann dimoun parfwa ki malgre pe konsonm lalkol, zot annan bann sitiasyon kronik. E se lefet ki zot in konsonm tro bokou, i annan en lenpak lo zot kondisyon, e zot, alor zot vreman malad, i pa vedir ki zot pe zwe pour mank travay, me lenpak se akoz parfwa konsonmasyon tro bokou pandan weekend. E konversasyon ki nou annan osi avek Minister Lanplwa, e nou pe regard sa, se ki nou, lafason ki bann prosedir travay i ete, se ki nou ensiste ki en dimoun si i mank travay, i bezwen annan son sertifika medikal. E sa i vedir ki souvan Lendi, kot souvan ou annan sa bann dimoun ki, e sa bann problenm i lye avek bann stil lavi, souvan lye avek weekend. Alor, ou annan en lyen direk ant lafason ki dimoun i viv pandan weekend e lefet ki ou annan plis dimoun dan sant lasante dan Lendi. Mon napa sa bann statistik parey mon dir ou devan mwan, selman efektivman sa i kontinyen leka. Petet si ou annan en kondisyon, menm si i ouver apre 4 er, oubyen par egzanp, mon, defwa mon pou vin travay, epi ler mon monte aswar, mon konnen i ouver ziska tar, mon pou pase. Me parfwa zot pou dir ou, pe ti a pli bon ou esper Lendi, ou esper lasemenn, akoz pour ou kapab vwar ou kart, akoz aswar zot pa ganny akse avek ou kart. Wi. I annan sa osi. Nou annan sa kontrent ki lye a nou resours imen. Nide sa servis se plis pour adres bann pti irzans ki pa neseserman bezwen vin kot casualty, kot en dimoun i kapab ganny trete par sa dokter. Me si i lye avek sa problenm kronik ki sa dimoun i annan, e akoz bann maladi non transmisib, nou tant pour annan bokou plis bann maladi kronik, zot tant pour fer sa lyen pour kapab war sa dokter ki abitye swiv li petet dan Lendi. Me i annan serten mezir ki nou pe pran ki pour redwir sa. Enn, se pour nou regard bann opsyon pour nou kapab met plis servis dokter pour kapab menm, par egzanp, pran lapwentman apre ler, OK? Me sa, i annan en kou, akoz nou bezwen, si nou pou servi menm kantite dokter, nou pou bezwen pey zot pour zot ler an plis, oubyen si nou pou rekrit nouvo dokter, i pou annan en kou, me nou anvi al dan sa direksyon. Lot eleman, se nou dan staz kot nou pe al enplimant sa Health Information System. Alor sa problenm pour esper kart Lendi pou nepli la. Akoz si ou annan ID number sa dimoun, pour kapab annan akse avek son kart lo sistenm. Finalman, Minis, i annan sa prescription fee. Konmanse 1 Zen. Ki bann feedback zot in gannyen lo la par sa? Sa i annan bokou legzanpsyon. Si ou pe pran en dimoun aze, meton, ki i annan en problenm kronik, e i pe, akoz i annan ki bezwen vin kot sant lasante petet en fwa tou le semenn. E sak fwa zot pou vini, petet zot annan en medikaman, e menm si sa prescription fee pa bokou, 25 roupi, i pou azoute letan ou met tou ansanm. Alor, se pour sa bann egzanpsyon ki nou'n mete, i baze lo bann dimoun ki nou santi pou bezwen servi servis e pou bezwen, e pou annan serten difikilte. E alor, lo demaraz, sa prescription fee, i a la baz pour nou fer, i form parti pour konsyantiz nou popilasyon, pour dir lasante i annan en kou, sa kou i konsekan, e ki letan ou pou vin kot, i form parti pran en responsabilite konman en sitwayen vizavi ou prop tretman. E sa kou i pa enorm, i zis 25 roupi. Dan sistenm ki nou pe met an plas, sa bann egzanpsyon i pou kouver bann dimoun aze, bann zanfan ki anba laz, apre bann kondisyon kronik, an bref. E bann kondisyon kronik, se zisteman akoz petet sa dimoun pe bezwen vin kot servis lasante souvan, e souvan osi sa dimoun petet annan kontrent dan son kapasite pour li travay, alor son mwayen pour li peye petet i diminyen. Me letan nou met li an aplikasyon, nou pou kontinyen revwar pour war si annan nesesite pour nou aziste, e fer sir ki sa i en komansman pour nou kapab adres bezwen ki nou servis lasante i annan. Nou annan en kantite servis ki ekspatriye, par egzanp, i peye. E nou annan serten limitasyon aktyelman akoz bann point of sale. Par egzanp, ou pou al klinik Anse Boileau, ou pou al dir ou pou al pey en larzan, e nou annan bann, Anse Boileau actually, i en pe OK. Meton Baie Lazare. En pti very small health center, se menm en ta landrwa touristik. E souvan, bann touris ki vini avek en pti koupe, en pti zafer. E souvandfwa, sa birokrasi ki ou bezwen fer otour pour anmas sa larzan, i konplike. E avek sa sistenm, nou pou annan points of sale dan every Health Center. E i vedir ki nou pou osi amelyor nou reveni. E i osi en kestyon pour nou prepar pour lasirans, par egzanp. E akoz si ou pran en sistenm kot ou kapab anmas larzan dan sak health center, e avek lasirans, nou konmans avek GOPs. So, a en serten moman ki mon pa ankor konnen kan, akoz nou ankor pou diskit avek bann konpannyen lokal lasirans. Selman nou anvi fer li en kriter ki okenn dimoun ki vini avek en GOP i annan en lasirans. Koumsa nou, nou pa bezwen anmas larzan la kot lopital, zot annan zot lasirans, zot vini avek en kart, prezan, e deza aktyelman nou pe anmas preski 20 milyon roupi par lannen avek bann GOP fees, bann expatriate fees. Letan ou pou azout bann diferan tes ki zot bezwen fer, apre bann aksidan, par egzanp, sa aksidan pick-up ki ti arive kot ti annan 19 dimoun ki ti ganny injury. Sa i konsekan. Selman nou, nou sistenm, nou trete, apre nou rod peyman. Nou pa pou zanmen dir en dimoun espere, peye apre, e zisteman sa i en presyon lo nou. Akoz nou, nou donn sa tretman, tretman i kapab vo plizyer san mil roupi. Bann gro kontrakter, nou napa problenm avek, zot pey vitman akoz zot annan cash flow. Me bann medium and small contractors, souvan zot struggle. E ou konpran zot, i pa neseserman fasil. Se pour sa nou anvi al dan en model lasirans kot ou konnen si ou annan en aksidan, sa dimoun i vini e nou pa bezwen tay deryer sa konpannyen, nou tay deryer sa bann lasirans. Se la osi kot nou progranm News Extra i terminen pour ozordi. Kot espere ki ou'n aprann en pti keksoz ki pou permet ou viv en pe pli an bonn sante. Mersi pour swiv, orevwar, ziska laprosenn fwa.